I've been taking pictures since I was a child. I got my first camera when I was maybe 6 years old, and I've been photographing ever since. And especially when I'm in nature and when I'm around wildlife, I really like to take pictures. En ce qui me concerne, mon grand-père maternel, il était passionné des photos, paternel, il était peintre, et j'ai voulu combiner les deux arts. For me, it's the first time, and it's thanks to Kiki that I'm here. We are friends, we have worked together before, we have a project for a book which is going to be coming next year. With the picture for Morten in my pictures, et un travail de Morten qui a étudié depuis 20 ans les ours polaires, où il écrit toutes les problématiques sur les ours polaires. So basically he told me about the festival and the opportunity to come here, and of course I'm very thankful for that. Et pour moi, c'est le quatrième. On a voulu sensibiliser les gens sur les problématiques des ours polaires, qui n'est pas seulement le réchauffement climatique ou la pollution des océans par les métaux lourds, c'est également aussi la chasse à l'ours. Il y a des pays comme le Canada qui autorisent, qui donnent le permis de tuer 700 à 800 ours par an. We are exhibiting separately. So Kiki's is what you see behind here, and my exhibition is around the corner. We are both featuring polar bears, but with a very different style, but basically we have the same conservation message for sure. Des façons de photographier différentes. Pour Morten, c'est plus naturaliste, plus la photographie scientifique pour montrer l'ours dans son environnement. Et moi, c'est plus artistique pour montrer une autre façon, une autre dimension de l'ours polaire. Today is only the first day, and already I'm very impressed. I'm impressed with, of course, the size and the logistics, and so many people coming by, and very many people are interested in not only the photography, but to discuss also, and discuss the polar bears, discuss the conservation, discuss the situation in the real world today. So I'm very impressed with the festival, and I'm sure it will be fantastic the next few days. Ça fait plaisir de parrainer les festivals. Surtout, ce que pour moi, les parents, c'est le message qu'ils doivent porter pour les festivals. Et les festivals des Montiers, ils sont en avant-garde de la préservation de la nature et des animaux. Et ça c'est important pour moi. Pour moi, la photo, ça aide à sensibiliser les gens. Mais dans mon travail photographique, dans mon approche photographique, ce n'est pas de faire des images chocs où vont choquer le public pour montrer les ours polaires qui sont faméliques, affamés ou en train de mourir. Parce que le cerveau humain, après un certain temps, il met de côté tout ce qui est mauvais, tout ce qui n'est pas bien. Mais il va garder tout ce qui est beau, tendre. Et je veux montrer cette beauté qui existe.